walembele ifi? Twali nga imwe, na imwe mukaba nga ifwe. Mm, uyu matako ya mpoto, Jubek kolokombwa. Yalabapo shani iyi? Mm, bashikunkonka mu mano nga nafingililamo fye. Mm. Kwati filemoneka kwati mungeli abangeli basi takwaba aba braki te ututu ino ututumbi twafwile lili. Leka ukulanda n'abafa kolokombwa. Iwe tewe chichibale wafwile pa 27 lulya balupwa bobe batulishe pa chililo amatuku n'omulembwe pimpa sha puleza. Wasata kolokombwa. Uyo kale twamushika. Am 18th century. Mm, tepo kilasiki Wala. pantu wakwata ififimano teri umani museofu Uyo uyo chilalepe moyo. nangu zeo zidangote pamakwebo. Iwe leka okutufulunganya amano leka tushekoyo bashika leero. Odoni padoni krokodailo musuka wa mpoto iwe amatobo kwati nkoko nga nakweba ekibata nomba takinya bwino. Ya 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 ya. Ufole baba kwekyo. Ebyakufunda bawiso n'abaana kwekyo fine. O dyo ndi mwana wa nshiwa pantu na bena baba kuno kwine wekatumbika abula amano ewe ovyewe bakushikana mu mpasa moneni kukanwa. Eh, Jamal mwapa mine. So ifwe filelanda akapamba mulevyumva. Nasambushe amasavage abafwile kumfuti. Mushara na sanduki. Mm, mushara na sanduki filya fyali fipondo pantu filya fyalecita fye nga fyafulwe mfine shileitinikila fyeshini olo fyalesanguka na kashinda. Mm, but futi fyaledya n'obuteko filya fyali fipondo nomba tutumbi iwe bushapokamo bushapokamo njili savage ne bushapokamo.